The power in the blood of Jesus. The power in the blood of Jesus. Amandla egazini likaJesu. Awukwazi igama ukulibiza ngokuziqhenya ungenalwazi ngokuthi eligazi lenzayo. Even today I'm here to talk about the blood. And I pray to God that I must be short. But in Zauliko Mtiko, because I need you to hear this. Amen. Ndiyafuna nive lento. Ayibonge Nkosi uJesu. Ndifuna lithi mvala la. Ngoba ndivugcobo namhlanje. Ndivi anointing ye deliverance. Ndivi anointing yabantu ababophelelekileyo abakwi-bondage ekumele bekhululwe namhlanje. Diva namhlanje anointing a healing, and God promised me that uzawuyenza lento meanwhile ndisapreach. Akuzudingeka ukuba mandiyofika ncam kubo, kufuneka ndivele ndisashumayela nje ovayo, ngoba izwi likaThixo lelabantu abavayo, ovayo ngendlebe. Something is going to happen. Hayi, hallelujah. Ikhona kuzokwenzeka namhlanje, and kuyadingeka ukuthi xa uzomamela izwi likaThixo you must expect, lindela. There is something you must wait for, and uThixo ufike ebantwini abalindeleyo kumele ulindele something ukuthi Thixo namhlanje nokuhlala phesitulweni ndihleli ngithophile because I'm waiting for something. There is something that I'm waiting for. There is something that I'm waiting for. Waiting for something. When the children there must be people the message. When the children it's special for certain people. Are you ready? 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 I guess praise uThixo ngale message namhla simpraise uNqwazi in advance. Praise you. Praise you. Come on. I'm here to preach. Oh, amen. You are so tired. You've been here as from Friday, Thursday. Oh, Jesus. The blood. What is within the blood? Only will gas. It only will gas. Again, college. From those about quick I can't find the legend. He says, I'm just making introduction to what I'm going to say today. There is something I want you to hear. Because there is something we are now in your situation. There must be something. Because you have to lift up yourself. You must lift yourself. I understand what all I know is the blood of Jesus. I know something is in the blood. That is nothing. Jesus Christ, the blood of Jesus did it all. Did it all.
don't mind. No, I don't mind. I don't mind. I'm going to speak. Sizothetha. Ngindazikhelisa into enye yokuthi ndingashumayeli ebantwini kuphela. Ndishumayeze nemoto endiyiqhubayo. Ndishumayeze namanzi endihlamba ngawo. Ndishumayele nasezidulini, nasezijeni zasekhaya. Ndike ndiyibise isonke. Ndithi kakade yamazi uJesu. Usindisiwe. Shumayela in everything. I don't tell andiyidingi into yokushumayela. Ndiyakwazi ukuthetha nale ntsimbi. Ndikonke nayo ngoJesu. That is why sithi uJesu, if ever nike nayitima lengoma nathi mayithule, nizobona umhlola namatye ehlabelela. Nizowenza ehlabelela namatye. Andiyidingi into yobayihlabelele. Andiyidingi. Maka abaningamtsho amen. Nizobona umhlola ezisimbi zizotsho amen. Yes. Nizobona umhlola. Mhlawumbe ungangaziva ngoku uzoziva xa sesiwelile. Ngoba siyawela siphelelanga kulo mhlaba. Siyedlula. Lento siyihleliyo ayiphelela ngekho umuntu ozohlala lapha kuze kube phakathi. Sonke siyahamba kulo mhlaba. Kodwa liyintoni ithemba? Lo muntu ongenathixo uyaphapha le mayiki. Ifuna ukugqibela ivoice. Verse 5. I want us to notice something. Sesiqala nje. Chapter 1, verse 5. Come on. Verse 5. Yes. Kwathi akuba isungezile imihla yesidlo. Phatha lewe. Dumisa. Phatha le page. Verse 5. Kwathi akuba isungezile imihla yesidlo. Wathumela uYobi, wabangcwalisa, wavuka kusasa, wanyusa amadini anyukayo. Ngokwenani labo bonke bephela. Yima. Xa sibheka kahle la, uJobi unyusa amadini anyukayo. Hayi for ibandla. For ifamily yakhe. Because lento ayenzayo uJobi, understand that something is in the blood. Akululanga ukulisebenzisa igazi likaJesu. Ungenalwazi uba yintoni kanye ekweligazi. uJobi nanku uyaxhela ukhupha igazi masamba. Verse 5. Kwathi akuba isungulezile imihla yesidlo, wathumela uYobi, wabangcwalisa, wavuka kusasa, wanyusa amadini anyukayo. Omnye umuntu uyamangala uba ubangcwalisa kanjani, ungabuyi emva ke ngosiyami. Uyamangala omnye umuntu uba ubangcwalisa kanjani. Uyaba purify abantu abakhe ngegazi. Abantwana bakhe uyabangcwalisa ngegazi. That means umntwana wakho kufuneka umngcwalise ngegazi. Hallelujah. Every day uYobi wayena amaxesha kasukume athi make ngibala abantu abangaphi umntwana ngamnye benesilwanyana sakhe uzohlinzwa igazi abafefe ngalo afaka amanzi abafefe ingathi wayisisho ngenye ngathi the blood. Kunabantu baxabanga abantwana ngoku in these days inkinga yabo ababangcwalisanga khange babangcwalise. Ungcwalisa umntwana ungekho, ungcwalisa esethaveni ulapha because ivoice yakho can move from here to there and there and there and there ulapha by faith. Yabona ixesha esikhuluma liphakeme kakhulu, lixesha lokuhamba ngokhona. Sihamba ngefaith namhlanje. We don't even want to see into akufunekanga siyibone, kufuneka sisebenzise amehlo kamoya to see it. Wavuka kusasa, wanyusa amadini anyukayo ngokwenani labo bonke bephela. Kuba uYobi ebesithi mhlawumbe onyana bam bangababonile. Yima akalindi bone. Hayi Nkosi yami abantu abayiva. Akalindi
abandi bathini hayi wena uthandaza ngomntana wakho esobona. That is the problem onayo umlindone then ube soyaqalisa uthandaza ngayo. That means uYobi yena wayisazi uba kungenzeka akaphumlanga because uzele ngoba umuntu ozele akaphumla ayibona ikhona lento akaphumla umuntu ozele. I just feel God in this place. I just feel it. What's up? Kuba uYobi ubesithi mhlawumbe wanyana bami bangababonile. Yeah. Bamlahla uThixo enhlizweni yakhe. Ubesentshentshala ke uYobi. Ebethandaza nabo every day. Ebethandaza nabo every day. uYobi bengayimindeli lento iphuma apha emilonyeni yakhe. I-consent kaYobi inhliziyo yabo. Bangenzeka uba abo phambi kwami balungisa ubuso abesithela ngapha bayenye into but ngoku mnandi kuYobi and ubuyayiva kakuhle xa ifunda uthi wayesenza kanjalo every day. Anditona wakho umntwana uthandaza ngayo xa umcingile kuba ngalo mina umcinganga hayi iyazi yami intwana nathi every day kuthandaza ndayifundisa isencinci igijimize kutata izochoma izandla ndithi the blood of Jesus hleze kuthi kanti kuthiwa prevention is better than cure. Kukho abantu abakholwa kukunyanga kunokukhusela bakholwa kukunyanga bayaxakeka ngoba aba bantu banyangayo bayaphuduzela bambamba ngapho kuyonakala bambambe ngapho kuyo kanti iproblem kangaprivente uvele wayeka kwangena isigulo waseyanyanga kunzima ukunyanga isigulo sesipha